abakomerwe bashangirwe n'amahembe g'ente rukutekatekwa kubera iyo mwishyurukare Brigade ya Geno oba kurwana na Walter rwitako mugombora ya Kapapa mu district ya Hoima. Omugambirizi wa polisi mu cyanga cya Albertine Julius Akiza aranaja ngo bakatungo kwetombwita kurwa Brigade ya Geno Peter na basankunda okwamatungo gagabire ngito hitakariye omuri Kapapa nuko kutanduko kuchondoza exhibits ze twasanze gano mahembe gante kati bino bye twasanze betwagenze okusi eno muhoima district ye Hoima mu Kapapi kigorobya sub county kati bino bade bakozesa kusala ente zino jambia bade bazikozesa mu kusala ente kati ni batunda nyama nikigambwa ngo Brigade ya Geno Peter n'abasankunda akatungita Keria square mile 5 okurigana Moses Asimu wabira ino bujunanizi bw'abintu bya family yo mugenzi byangire owabira rumukama we cyapa ngo bita abantu bakaremera mu batandiko kwita amatungo ge no kushisha bihingwa bye hakiza yahabara abantu ogumana bejo nsakoto kugonjora enshonga zabo z'amataka umo kumara beno bagira ngo hariho inkaya nani ngashuta kwataga nataka tushaba hariho issues zetaka abantu bagume bazo mu koti bitari byo kwita kurwanagana batari byo kutematemite z'abana Julius Hakiza hona yayore ko kwatoho abwe mishango y'obushuma bw'amatungo kweyongera. But we've been registering a number of stealing of cattle in so many cases, but our team of flying squad and the crime intelligence have managed to arrest many of them. The core suspects, the prime suspect that are known, have been arrested. Yes. Itakeru kugambwa rumwe byaro bya Waki North, Kapapi Central, Waki South, Rugana Chiriateto mugombora ya Kapapa mu district ya Hoima. Amakuru agashaka Ambrose Nwagaba Katoto.